En el sur del estado se trabaja en las reparaciones de 8 escuelas en las que se agravaron sus daños estructurales debido a la falta de mantenimiento y lo añejo de sus construcciones por efectos de los sismos. Están principalmente los municipios de Sayula, tenemos en Ciudad Guzmán, tenemos en Tolimán, tenemos también en Puerto Vallarta 2, las vamos a visitar este fin de semana. El funcionario confirma de 30 planteles con afectaciones estructurales a consecuencia de otros motivos y se procede a su reparación. Para Jalisco TV Noticias, Juan Carlos Huerta Vázquez.